Dyma'r unfed sioe ar 10 i gael ei chynnal yma ar y maes sefydlog yn Llanelwedd, ac ar ôl yr elw sylweddol a wnaethpwyd y llynedd, y disgwyl mawr rwan ydy y bydd hon yn torri pob record. Y thema ganolog ar gyfer y sioe eleni ydy perthynas Cymru ag Ewrop, ac mae arddangosfa'r weinyddiaeth amaeth o'n nghwmpas i fan hyn yn tanlinellu'r sialens sy'n wynebu ffermwyr Cymru, ac mae hefyd yn gosod y cywair ar gyfer holl weithgareddau sioe 1973. Mark 34 in the Welsh Holy of Time.